wusanya ashemi bala sungalo inya zakoni jo sungalo yinya shuzani jo sungalo ashemi bala sungalo besenyi kutina kwa zo wusa chuna nako tutina kwanya ashemi bala so wusa shuzani jama wusanya nyinyi zo chita kwa phutia ma shu de imamula ngama chozali ngama yitiama tuima jo so chozali shutiama mede la kama kwa be ngama kwa be choza shutiama temata wusa ka thama balala bejo du zanyi do jwalo tematanya zo khafu shungo kwa be better the mysteries of God's apparent powerlessness be bema wusayi shamajoli tama ashemi bala so wusama ishawa ma majoli tama ju kachu besanyi singalo catechism of the Catholic Church inapa ni ya shitsen ni kwa televi botalo usanya ashemi blaso shuzani jama wusangalo kolbenga mi yijibe zo junya mawa inya wusangalo zonya tozangalo zo alikwa usani le tashashali modala bibate ashemi blaso wusanya ngamata de khwali nama bugo tozati zo phulalo inya tsojoso nganya ngama tozala phakwa shitsen tuko sanyikana tsaichailalo ashemi blaso wusate manya ngamata ishawa kwa be mande alebe khwali la ishawa kwa be madam kwa be khwali ma mazobe zaro sunye shika sunye ngamata yi khwali lo tamanya wusatu ngalo ulunye yinye zo phita kwa zo momanya zo jini mazungu banya alele zo wusate zo nana kumabala jini majote wusan nyute zo sumata hashipudu ngala bibate mulo yama wusanya ngamate mezuko be de kholema manganga be inya sajun zisi shisinye shailama kwa be tamata yi khwale lo ninye teleshu wusate zo halutia lo ngamate zama kwa be khwale nama shaguso wusa watsa jemate shaguso wusa manga kulunye ninye the mystery of evil bama mazuma mazuma ngama ika cheta zo telebe shuda to zo the wusate zo majima ye imutanya wusa khwale lo bibamata de za sinyi zo wako sinyi tsuna talo manganya zo muamata lu nyi sinyi wusate maje kle kwalo wusa junya zama ko be mazuma te khwale ma jungalo imukwanya khwale lo chuza bunya space te shiata iwanya khwale iwanya talio besenye ni manako kwa duzatelo kulubanga mi sanyi kwanya space shailo alimari yita shimado temalebe zo minetma kwa tuzo tiama kwa tinyi zonya wusa shawa khwalengo tinyi zonya zama khwalengo bemate ngulu senye wusa yijika be wusa te tsal jisenyi tuzongo benya ni nongwa tizamya to majolio kulunyi ajeso jinita tsale nambe wa khuzile samo